Keken tye ki twero me kelo moo, ngat mo keken tye ki twero me kelo mucele, ngat mo keken tye ki twero me kelo cukari, gin mo keken, free economy i Uganda. Itamo ni bal otimme oko i cawa-ni pien jo ma tye i ot piti rom aroma ki ka in iwaco ni omyero ayom gire dong deciding kono gicong bunga kono pe iye pud dong tye dano ma dong wigi pe dong giromo konyo dano me Uganda myero gitemme konyo lwak. Latin Willy Mark watye i peko. An awaco statement ma pire tek. Make ma President Museveni omiyo executive order kare ma an acito me verification dano ma wan onongo ki gitye ma gitye i caa-ni i field i lok man me Balalo ni jo ma gilwongo gi ni Balalo ni eni modern day Balalo eni pe Balalo mukene Ma twi dano wene balelo kiryamogi i lango, balelo kiryamogi i teto. Ngo ma kelo ryemo balelo lobo Acholi? Balelo me lobo Acholi papatte tye pwony ma gin aye tye balalo ma iye tye iye General Badi. General Badi aye pi mony me Uganda. Watye ki balalo en aye General Salim Saleh, watye ki balalo en aye Kakuma, watye ki balalo General pa Museveni gitye kunnu, watye ki balalo ma gin aye Cabinet Ministers, watye ki balalo ma gin aye tye Ministers, I mean the members of Parliament ma gia ki Western Uganda ki Central Uganda gin aye balalo. Pe balalo man ma giwaco ni giwoto ata-ni pa paco tye, me lubo Acholi pa paco tye. Omiyo an atamo ni Acholi myero owinya maber. Pe tye yo mo ma UPDF nyo police oberyamo balalo ki lobo Acholi. Pien ka in ineno lok ma Yoweri Museveni owaco ki Okidi, lok cano tye ka maleng ma tye gong ci pa tyel pe mito lok ma gibyeko abyeka. Owaco ni ngat ma twero bedo i lobo Acholi myero obed ngat ma ogoyo ngom ma en tye iye. Cel ma en owaco ni kigoyo-ni myero pe obed barbed wire, obed chain link. Ento ka in igoyo barbed wire kono lain angwen kono ngo-gi ni lutino dyangi ki dyegi ma in igwoko ikato ki wang cel yelo poto pa dano. Ento teke President Museveni a litap i ma ocakke, RDCs, Minista me Kumalo me Uganda, Police ki mony guloko ni president owaco ni either line angwen me barbed wire or chain link. Amito waco ni video eni tye ka maleng Willy Max kadi in iromo neno ne ka pe bot aromo cwali President Museveni muloko ki atyak. Tye ka maleng ni pe tye ngat mo ma oberyamo balalo ki lobo Acholi ento dano wa kit ma ngom ma balal tye tye area ni dano aye myero oa malo. Jo man ma gimakogi ma gitye i buc i gum marac an atye wa Kampala. Amito lego omera Gilbert an aloko ki Tony Gitara ni atye ka cwalo cente me neno ni wacung wunu kacel me neno ni jo ma gimakogi gukato woko. Ento pe giwek dano obed abic, dano apar. Toli myero oa lawang acel ma nongo pe giromo mako dano 500. Ka peke, pe tye ngat mo ma romo ryemo balal i lobo Acholi mapat ki wan Acholi pien UPDF, pien police gin pe gikero commanders me mony me CDF ki ludito madongo ki ministers Museveni kikome tye i buc i cawa-ni pien ka inen cabinet minister ni ka inen general ma megi gin aye gubino gumako ngom i lobo Acholi guwilo ngom awel mayot gitye ka mayo ngom i lobo Acholi wa president Museveni kero ne peke wan aye myero wacung me neno ni balal oa i lobo Acholi. That's right. Papa. Apwoyo. Ok, apwoyo. Bed i line uh, wek wajol Gilbert uh, i studio bed ki kare me uh, gamo lok macek. Omot kong lawiny radio ka ogam lok macek uh, ma lubbe ki lapeny aryo ma an amiyo. Uh, yes. Mm. Mm. Gibino i potogi, gicako gero kenyo, gicako yubo otgi. Icako camo cam ma megi ma in aye ipuro ma tye i potoni. Amito dok onge ni nino aparaboro me dwe ma okato dwe me apar, akelo lok bot President Museveni i State House. Awaye Your Excellency, in ikelo peko i kom Acholi wek icawa ni i apar. Pien lok ma in iloko i Gulu ma in iwaco ni apar belongs to Madi, ical lutela ma a ki Acumani, lutela ma a ki Moyo, area mapapat ma Madi tye iye, Itye ka mobilizing dano ma bino i apar me neno ni mali en aye omyero gudony i apar. Amito ni in ikonywa. In icoyo term of reference pa Judiciary Commission of Inquiry ma waco ni gin omyero determine ka ma apar tye iye. Pingo in lok ma pud peya Judiciary Commission of Inquiry ocako ticgi In ikati ka waco ni apar tye iye madi. Ci en o-responding ni ngo i kom lok ki eno ni? En owaco ni nino apar wiye aboro ma kelo lok eni State House Museveni Program again akuro i okinyi ma akelo lok eni bot President Museveni pe ogamo lok papa again nino apar wiye acel me dwe-ni State House akelo lok pa apar President Museveni oling woko amito waco ni Acholi Pe tye ngat mo ma obekonyowa me gwoko ngomwa ka pe wan aye waa malo ka gwoko kwowa, ka gwoko yotkomwa, ka gwoko cikiritiwa. An aloko ki dano, dano mukene bagona cim ni, Akol, ee cawa-ni mali obino, wamako gin abiro, wamako gin abic, watimgi nining? Aweyo jo me otima kica. In ka inongo ngat mo ka buto ki dako me i ot, Dok igoyo cim bot akol ni, 'Akol, dano ma tye ka koyo ot ca anongo ngat ma tye ka pwonyo dano atim nining? An amito ni aconi i cawa-ni dako tye mwonyo poto paco, mwonyo poto i agago i kit kom Karamojong, mwonyo poto i Lamwoo, lok me jo ma a ki i South Sudan ma tye ka mwonyowa, mwonyo poto bot i Apar i Amuru, lok ma Mali, pe bene Mali myero awaci ni gamente pien ka inen ni in imito cito Apar, An ki Gilbert ki lutela me Amuru pe giye donyo ata. Jo ma cukowa ni pe magi, jo ma cukowa ni gamente, mony pa gamente. Ma nyuto ni mony me apar pe tye mony pa magi keken, gamente tye iye. Ka inen Balelo, i kare-ni cabinet ministers, i kare-ni general pa Yoweri Museveni, en aye gitye i lobo Acholi, mony tye, mony opoto. Alright.